30 jon chwng audition khaikha. Chwng norokno sakha tini panch jonano chwng select khainai hinwi. Total Khumulwngo chini je main gala round competition wngnai, aro with music, with sound system, ah jaga teibo kaham khe full fledged khe perform khainai norok. Tini as a chwng Tipra Idol ni central ni je committee chongjak wngnai officially norok oro je panch jonani je audition chwng norokno select khaikha. Phiya ang select khainani je borokni declare wngmani swkang sana muchungo je tini select wngya, norok kha ta baidi, norok kha ta sidi, tamo hwnmale chini oro limited seat khajak tongo, panch jonano se chwng talangnai ba, tini audition norokni voice test khaikha. Aboni bagwi tei bad baki jara select wngya norok ta kha kha je ang hamya, ang ani rwchapmung wngliya, ang select wngliya. Overall joto tini participant 90 ni above, 94, omo hai 96 participants rok tini phaikha oro manjakha, oro jotono rwchapkha. Tei chini joto jono chwng audition namani obo jotoni tough, tini jotoni sri kwbang kha, omo hor wngkha 9ta baji tongo. Tei oro chwng judgment khainai rokbo bohut kosto wngkha, tamo hwnle jotono norok rwchapnai kwrwng. Kebo oro failure kwrwi, kebo rwchapnai kwrwngya kwrwi, keboni khorang hamya kwrwi. Overall jotoni khorang kaham. Aboni bagwi best wishes joto rwchapnai rokno taklai select wngya phano baksa bwskangni bisio taisa chwng season 2 khaiyano aro haino haino rok chai rwdi. Ang chwng assure khaio je norokni khorang kaham. Phiyaba tabuk top 5 se chwng talangnai. O jaga ang sana muchungo nwng top 6 phano wngwi tongkhana. Jara top 5 to borokni mung saklainai, baksa saklaijakya top 6 phano wngwi tongkhana, top 7 phano wngwi tongkhana. That means nwng hamya bole nwngbo top 6 o tongo. Hingke ang sanai je borokno next year ni bagwi teibo preparation khaidi, kaham khaidi, borok kaham no, kaham ekdom perfect rwchapkha. To je maya rok ang kha ta baidi, jebo kaham khe porishrom khaidi, killa kaham khe rwchapkha norok norokni 29 jon ni joto hachal hachal ni phaikha. Tei na kaisa no chwng committee nungwi tini participant kwbangma bagwi norok phungni simi ma naising laikha. Baksa bo tabuksa jora mairok ma chaya kho, mairok chajakya, omo hai bo khwnakha, belai kheno norok ang kha khamno norok aswk jora naising tongmani bagwi hambai bo ma rwo o Tipra Idol o norok participant khaimani bagwi. So chwng tabuk ang phiya ang saklainai sakha khe sanai je norok baksa o je select wngya phano baksa koyekjon bo chwng thana chwng kok sai thanai koyekjon je select wngya phano hai phano top 6, 7, 10, top 15 o tongo borok. Tini selected seat ni, limited seat ni bagwi chwng bono tamo maya. Chwng oro kuthumna chwng norok bai kisa kok sai thanai norok ta thangbaidi. O jora ang chini oro Gumoti zone ni chini Honorable Joint Chairman tongo, bo tini o je panch jonano chwng select khaimani mung bini thani yaphar rwkha, bini yago bo tini o panch jonani mung serial number soho khe bongni mung declare wngwi sinai. Ang kha kho, norokni bising je manai rok kha tong khobjana tabuk ang bini yago mai yapharnai. Hambai. Tai bo mung saklai khe declare khe norok yapha khorokgwi bono borom rwlai je select wngnai rok panch jona. Tamo hwnle borok o chini Gumoti zone no borok borokni borom wngnai, borok Gumoti zone no present khainai thangnai Khumulwngo gala round no norokni Gumoti ni wngnai. Ang bono mai yapharnai bo declare khainai. Belai khe hambai. Chini Tipra Idol season 1 ni chini Central Committee ni wngwi phai sokphaijak aro. Bono gwnang Rakesh sir. Bono belai hambai ma rwo tei phai sokphaijak chini Gabordi ni sub zonal chairman tei chini Jaswngwi ni phai sokphaijak. Tei chini official staff jotono hambai ma rwo, tani tini tei bono Rakesh sir sakha, belai no tangkha chini or jaga o participant khainai belai no bangkha. Haiphano chajakya ya wngmani kok ya, belai no chakha se chwng. Jotono belai no utsaho phaimani bagwi no. Haiphano chwng je chini system ni mote chwng joto phaiphano jotono select wngwi maya se. Haiphano wngya rok kha thwijaknai kok kwrwi bwskangni bagwi thang khai chwng ready tong khanai se. Haikhe chwng belai no kosto khe naising laikha, audition o chwng participate khaikha tei chini judge rok bo belai no kosto wngjak kha, haini bono nije no sakha je chini o jaga o belai no kwrwng kwrwng talented kwbangma no boni bisingo borok select khaimani bo belai no tough wngkha. Omo borokni nijoswo no sikar khaikha se. Aswk khe chini oro jaga phai sok phaijak chini participate khainai rok. Aroni bisingo